Henry Jones dros y gigrydd yma I gochion Llanelli. Y Cronin yn darget, mae'n siŵr mewn at y postyn agosa. Idzi yn arbed ac ar yr ail gyfle yn plymio ar y bêl. A mae'n parhau yn ddi-sgôr, 12 munud wedi chwarae yma. Hopkins wedi gael o'n dan I Llanelli yn Tristan Jones mewn yn sydyn. Gwaith da gan Noah Daly yn mynd am gol! O, na chi! Ergyd wych gan Noah Daly yn casglu'r bêl yng nghanol ca, yn rhedeg yn union gyrchol at yr amddiffyn, yn ergydion nerthol ar ei drod dde, ac ychydig heibio'r postyn gan Noah Daly. Chwilio am rediad Langley. Camgymeriad gan Sean Cronin, dyma Langley, cyfle I Caerfyrddin fan hyn ar ei drod, chwyth! O, chwip o ergyd gan Langley ond dros y bar a hi. Y camgymeriad yn wreiddiol gan Sean Cronin. Langley yn torri tu allan I Cronin ac ar ei drod chwyth. Dros y bar. Union hanner awr ar y cloc. Vickers! Yr arbediad gan Cochlan, dyma Noah Daly ar draws y cwrt bach a mae allan am gic gornel. Y gic rydd gan Vickers, Cochlan yn gorfod arbed. Lloyd yn pwyso mesur yr opsiynau yn dewis yr un at Taylor Jones y cefnwr. Henry Jones. Jones yn mynd am yr ergyd. Oedd angen y gyffyrddiad gan Lee Idzi. Henry Jones, 5 llath ar hugen o'r gol. Gwynti ôl iddo fe. Ergyd dda ar darget. Cic gornel yn fyr at Hunt. Hunt yn croesi. A'r peniad. Ychydig dros y bar gan Sean Cronin. Cronin yw'r tala ar y ca. Fe'n ennill y peniad, ond yn methu cadw I lawr. Hunt. Mae'n un berygles, mae'n taro'r bar. Idzi yn mynd am nôl yn edrych ar y bêl yn taro'r bar, nôl â hi, a Idzi yn dal y tro hwn, a Caerfyrddin yn ffodus I ddianc ychydig cyn yr hanner. Eiliadau yn weddill o'r hanner cynta. Henry Jones yn crimanu'r bêl at y postyn pella. Le mae Cronin yn disgwyl amdani. Pen yn I ddwylo Sean Cronin yn cydnabod ansawdd y croesiad gan Henry Jones, ond I gyffyrddiad heibio'r postyn. Ton ar ôl ton o ymosodiadau nawr gan yr ymwelwyr. Hunt eto. Hunt mewn i'r canol. Y peniad allan, Lloyd yn casglu. Allan at Hunt. Hunt, mae'n groesiad da'r peniad at Danny Williams. Dim cam sefyll. A'r peniad dros y bar. Cyfle clir I Danny Williams I benio Llanelli ar y blaen. A Williams yn eog o fethu cyfle da. Cyfle I dorri I Caerfyrddin. Aylward. Ond yn colli'r meddiant mae Caerfyrddin a dyma Gibbons mewn i'r cwrt Cosby. Gibbons! Yma'r gol wedi dod I Llanelli ac Ethan Can sy'n taro. Prif sgoriwr Llanelli yn rhoi'r cochion ar y blaen. Degfed y tymor yng nghynghrau'r y de I Ethan Can. Caerfyrddin yn bygwth yn hwyr yn y gêm ar ei hôl I o 1 I ddim. Nôl mae'n dod at y postyn agosa! Llanelli'n gweld hi'n anodd I glirio. Cochlan yn dod amdani! A mae Jones, y chwaraewr byrradd y ca, sy'n I dod ar sgôr y gyfartal yma. Diweddglo dramatig yma yn stadiwm LHP. Caerfyrddin 1, Llanelli 1. Lawr ca at Langley. Langley at Mason Jones-Thomas. Trad cyflym. Ac yna'n bwydo Daly! O, ergyd nerthol Daly y garbediad rhagorol gan Cochlan. Caerfyrddin yn mynd am y 3 phwynt. Yr ergyd yn gywir gan Noah Daly. Yr arbediad yn well gan Scott Cochlan.